Fáilte róbhaisteach a cháirde sé seo an chiad amacht is rán nua a bheith agan lína ó anna cultúrtha dochtú Ealaín sig agus misálamí go mór sibh an lucht féachna agus bhrálinn dá méimiist ar fad le chéile san anna cultúrtha nacht ach le cúnamh déanaí bheith sé róáda go dtí go méimiist deanta chéile ríiste agus tá tréimhse uig na choróhann chuirlisteach ag síle Chróinín is mé hénig ach tá planana gemacht raig den órags den hiire agus Tásúla ganéis bíd san na reintlibh sara fada agus go méimiist ar fad le chéile le cúnamh dé sara fada istigh san anad. Tá míonathirí úntach goin san anna cultúrtha agus bhhaile míid sanna lua Ealaín na Gaeltachta an Ealaín cóirlachúnta Corcaí agus Bord Deachas agus Lúna Corcaí agus maidir leis na macht sagadthe bhhailm Ealaín na Gaeltachta agus an Ealaín lua mar marchan dachíocht a bhaimíad wathe san níhétamíist takeíocht a thuirt as na helíontóirí hénig atá le chlosanocht agus an teachtain scoin agus gan dát níhétamíist é a chur fáil séir an asce idir. So tá míid anna bhreach das na míonathirí sin. Tá míid anna bhreacht Aoibheann Maxine atá éis anna obair chuir seachas na chláircha sanna réiteach agus atá go brúlinn mar heicnóir agus jab cruig a go brúlinn maidir le tech gan dát ach tá míid anna bhreacht it a Aoibheann agus chomáile sin bhhailm an buchas speisialta bháil leis na helíontóirí hénig tá Severus agus tá daoine úntach san ása an Gaeltach Mhúscraí, tá ceoltóirí den scoil, tá amhránathe in spráideacha, tá scríbhneoirí agus rincóirí agus ealaíontóirí úntach ar fad agus tá míid just a tuairte stocha státe dóibh san ar feadh cúpla seachtain agus súlagan go meisiid leistigh agus ar státe cheart san anna stocha sara fada. So chur me go chéine na hana díomh agus an san liga mé díomh tanmh a bhaint as an ceol. Beg ar an céaddal síos beg Shane Creed a rincóir úntach ó Gaeltach Mhúscraí linn agus ina haanta beg Aoibheann Queally ban an chancertín ban chunta an chlár. Ina dhéag san beg Nell Chróinín le clos agus gan leat ní léin intro tesáilte ó Nell agus an méid a buintach a cisin ach gá árán áil in a cisin dúin. Ina dhéag san ríist beg Conal Gráda meisteir ar an bhlút agus é semint annachad túúns a chum sé hénig gan dát a rud a bhín sé déanamh annachad le bliant beag an nuas. Ina dhéag san beg Bert Lads óg, well gléim sé óg ortha anyway, Jack Healy agus Conor O'Sullivan ó Healy na Meachair agus árán agus ceoltóirí úntacha seaid san agus siad. Tás nó mach rilí sa saoil profisiúnta leis an gceol gcuimíd gach-rá ortha leis sin. In dhéag san beg Muintir bheachair le chlos agus asúnta mar é ceann a chlos i deanta chéile tá míid anna bhreacht dul ar fad as an gceol úntacha a heimiid dúin. Agus beg Diarmuid ó Mheachair duine na buscadóirí óga is fearrtá gin sa tradiisiún fé láthair le chlos na éonar chuma, well i deanta Colm McGonigle ar an piano so set speisialta go san dúin agus chun clásar ála na chuir leis an gláir nach tá blech an cheol an sa timppla is doch a Peadar Riada agus cumador den sco a scofií a gesin ar an piano. So bunig í tanna bhas reinigí le bhargáde agus be an Coirmcheoil le fnacht Ealaín go ceann I bhfad is stocha. So reinigí le bhargáde é munar miste libh agus be míid thnáis ríist an tachtain scoin ag gnám cenne le ceol agus arrán agus rinca agus beidir cúpla scéal ó ealaíontóirí Mhúscraí. So bunig í tanna bhas agus bhar bua.
Hello, Gráda na Sáintsibh, tá súla go golann a bhaint anna henamh as an Coirmcheoil úntaach seo atá á chur láthair ag an ionad cultúrtha híos i Mhailbhórna. Ceantas na honna dalíonna is deise sa tír measam agus is áis úntaach ionad don phobal timpeall ceanta Mhúscraí agus de cheoltóirí agus ealaíontóirí na tír chomá. So tá sé táchtach nuair bheith cadagin dulchaí Coirmcheoil go do go mís takeíocht don ionad agus tas na ealaíontóirí agus na honna dalíonna eile ar fud na tír. Tám sé súil go mór le dul thar neis bheith abta fill ar an ionad agus dulchaig Coirmcheoil agus éisteach le ceol bio agus Peadar deis bheith gom cúpla árán a chana os cóir daoine seachas os cóir scáileáin agus os cóir laptops rud a bhfuil anna et ach leúnmh dé beag deis going bheith deanta chéile rís go luath. So tám chun tríle bhaint as árán in míle ar dúis agus tá annachid leganachid a fúla den taránsa, but tám chun tríle bhaint as an legan a bhórs ó an táránaí úntaach Dolores Keane. Cé go raibh legan ag bescrón an chuma agus mar dúirt tá annachid leganacha den taránsa, but this is a love song that I got from Dolores Keane, and in the sleeve notes of the record that I got this song off, she said that she learnt this song from her grandmother and it was in the Keane family for many generations. So it's a song called There Was a Maid in Her Father's Garden agus tá súla gom go minic taine bas. There was a maid in her father's garden, a gentleman being passing by. He stood a while and he gazed upon her, saying, "Fair young lady, will you marry me? I'm no lady, but a poor girl, and a poor girl of low degree. So now, young man, choose another sweetheart, for I'm not fitting your maid to be. I have houses and I have land, and I have money that will set you free. I'll make you a fine young lady, and you'll have servants that will wait on thee. 'Tis 7 years since I had a sweetheart, and 7 more since I did him see. 7 more I will wait upon him, for when he comes home he will marry me. If 'tis 7 years since you had a sweetheart, and 7 more since you did him see, 7 more you will wait upon him, perhaps this young man no more you'll see. If he is sick, I wish him better, and if he is dead, I wish him rest. If he
come home to me, for he's the man that I love best. He put his hand all in his pocket, his lily white fingers being thin and small, and out between them he drew a gold ring, and when she saw it down she did fall. He took her up all in his arms, and he gave her kisses most tenderly, saying, I'm your true love, a single sailor who has come back home for to marry thee. If you're my true love, a single sailor, your face and features seem strange to me. For 7 years make great alterations on the raging foam between you and me. Sinead. Buna mé trial inis as Ealaín topic agus chanach ma hana her taigín an taransa. So bavad bheith seo a chana de Muintir dain, hís Healy agus haar leir chuma is socha. So de chana sé den chiadúir an bblion seo chatte nar bhí deis gom dul Concord de chud Music Network. Hí sé down to Queally, Tara Breen agus Josephine Marsh. So chumar frost timp na tír feig caicís nó mar sin. An caicís rih arás le bheith pósa. So bhí an sport a bhíon fad, bhí sé ar nó sin party. Ach chamar ihe san anad mar chud den Concord sin, agus bhí annachreic go dóbing an, bhí an áit lán go doras, agus bhí atmosfér úntach le brahantaiste gan. Agus bhí níos mó creic fós hir sa bhfuilin in éagsan, ach sin sciil eile istócha. But chanas an taransa leis na Chróinín mar chud den Concord sin agus dúirt go main trí las a rís an achtatíh. So this is a song called Mheachair das ag Sheila, and it's about this man who wants to marry this girl called Sheila, but her mother doesn't agree with the marriage at all. She doesn't think your man is good for her daughter at all, but in the end anyway, in the finish they end up running off together and getting married anyway. So bhhaile mo bhuichas a gháil chuma le Aoife agus le Sheila a bhíon a gobar san anad, agus bhíon a gobar go dtíon, agus a háteis anna chud bríon of chun rud seo ar fad chuir le chéile agus as ocht ceiste chuir an bheitpáirteach. So fág me sibh lei seo agus cí me sibh an céad bhile go bheith míad a deanta chéile san anad leúnmh dé. Mheachair das ag Sheila da bósach sí Mheachair, de bharna bracan san dín des a Chróinín sa dí chuma, ní ring le capal na cuire agad buin ó gael, go mar na gom mar ní ná inni len Riada bhar. Ní bhaidh nachtarm Sheila mar chun raptar a críanúd mam, ní hallach sí lohin a dhíthe misise de hawa mar der sí gan óling a dhílings na ending de tíos nó slacht as gur gaige for del of di wing me, yin
chum de clean na ban. Tá mar gan taisigi síles ní bhachan si crí rofa. Tás bran mar fad a Queally talarach talach gan chies le fear. Bucham le ógan Ucraina, bucham le buinu gal, o bucham le Colm dirach, ac y fach y cwiris ba. Ní mar sin a bhesan na híle bar le mission a míle fear. Is maireach de heining fieptes is garanta de rinking dress. Chróinín dalamh na síolta agus finding rísir leis nar a hooking bhaile ní bhríoning ach rakadach green lemhair. Tá mo bhar agus socr le síles ní bhriseach fad gan buchas dá mar na Muintir reise gan cían gan stad. Posted a chahar an bhí se déanad an sagart a dhéal go más níor bhar a gcuin fannacht sa tíar seo ná bheith racadach síos amach. Ach Mhúscraí. Hello, agus fáilte roimh go dtí na Mhalíní I Gaeltachta Mhúscraí. Táim chun gáfort a haintí bhanocht an talim an céad ceann na fis fasa fe gasa agus sin the knowledge of wisdom whilst bewitched agus an dara ceann na coscéim na sí nó fairy footsteps.
gyda na Mlíní. Time can go really I think the an orsha an céad ceann na Kung Fu Katie agus an dara ceann na the Karate Kid. So go really bheach gomach an tridlo better na an galar seo. agus is Mr. Conor Sullivan agus tá mar chun cúpla an a Canadaíomh. Tá súlaing go muinnig sibh go léir tena bas. On the first day of January 1892, they opened that asylum and they let the people through. And the first to cross the threshold of that isle of open tears was Annie Moore from Ireland, who was only 15 years. Isle of hope, Isle of tears, Isle
love freedom, Isle of fears, but it's not the isle you left behind. That isle of hunger, isle of pain, isle you'll never see again. But the isle of hope is always on your mind. In a little bag she carried all her past and history, and her dreams for the future in the land of liberty. And courage is the passport when your whole world disappears, 'cause there's no future in the past when you're 15 years. Isle of hope, isle of tears, isle of freedom, isle of fears, but it's not the isle you left behind. That isle of hunger, isle of pain, isle you'll never see again. But the isle of hope is always on your mind. When they closed down Ellis Island in 1943, 17 million people had come there for sanctuary. And in springtime when I came here and I stepped on to its piers, I thought of how it must have been when you're 15 years. Isle of hope, isle of tears, isle of freedom, isle of fears, but it's not the isle you've left behind. That isle of hunger, isle of pain, isle you'll never see again. But the isle of home is always on your mind. Isle of hope, isle of tears, isle of freedom, isle of fears, but it's not the isle you've left behind. That isle of hunger, isle of pain, isle you'll never see again. But the isle of home is always on your mind. But the isle of home is always on your mind. Roll is boot and tail on Castle face Conal is many slow free in mercy of Sean long on the weakness good dog and true is Gowland to or dear to make a hard and malach slave, or dear to make a shul her faragi by hand who made the groins come the flavor then art the grow todo kashur in cream Deal sailor bay gone as if not on English
Liam on son go vecken on Ordine to me cohort the mullach slave Ordine to me come shoot her from Rigi by into me the gronsky on the clave Leonard the grow todo kashurim cree Ordine to me cohort the mullach slave Ordine to me can shoot her from Rigi by into me the grounds can the leva Leonard the grow todo kashurim cree Leonard the grow todo kashurim cree
Tá míid an sa drían sa leabhairlean agus tá chun gáfaí sa haint an cultúra mála bhórne tá buint fada a gumsa leis an cultúra. Néireag 68 nó 69 mar sin bhí sa móine part-timesir chunas be Mícheall náard an príomhhuide agus bhí mar a gháil a chósaí cultúra go láidir agus rudéile nach iad bhí annach chuid príomhfeibh san áit gnám agus bhí mi sé dul go dtí slóga agus mar sin de agus bhí annach chuid achtraiging ach ferúnt sé Mícheall agus bhí solácht an bhór agus chuir sé ceistrum papéir chuir le chéile cadíad místíanamh chun anna cultúra de mar sé dhéananis cad a chuir mí seán. So dul bhí san capéis sin bhí beidir tríú ceir lehanachán agus de bhí reinintú ag grabhanna híimigh Mícheall tá íarsanlinn agus cuasaí léráid lábhas mar sin de chuma agus bhí sa rá gur chóirdaíon technolaíocht mar bhí sa túraigh an am sin gomach telefís agus mar sin na techt, media techt agus gan dod be se bhadrumis TG Cearnúir mar sin agus gur chóirdaing daoine rénáil. So dag san scoilann san chus a gháilta bhechas rudaí. Ach de chuig Mícheall imisneach agus féinnigs Bobby Buckley cairlach an VC gnáam de chud a raig agus de tóga gunna an cultúra agus sníad na léchre féin ar an Aoibheann. Agus hí mar blianta fadan san sa a bhór mar an takeíod chun duine osú mar banisteoir agus bhí bríd cranne sin céad banisteoir agus sinis Aoibheann Granville an vertigo go húntaach, ceoltóirí an vertigo. So tá sráise de Coirmcheoil mar an ealaíontóirí a chuir maiachas san nóil don anna cultúra ach a ggéirigh sibse hairachaisteach san anna cultúra chuma. An seachtain seo, an seachtain dearnach do bheith, tarlaíonn go bhfuil písa don peanóg díoch chuir agam na Ealaín amárach, ní bhs amárach, agus tá chun haid díobh sin son is dúis. Seo a clothúrús aim do seo nó cocóning agus de scríoshe de bhirt caralúm atá clothúrúm le clia i dig mór bán agus tá garleanmha a Diarmuid anar agus níor seansacha brethir an garleanna fós agus snig Diarmuid meheh. So is áit oignecha do bhórán daoine an tréimhse seo. An tála cuidegaí go fréilín ceolaíanamh agus taistil. Seo mar a hen an clothúrú.
So sin chlorú agus an ceann eile a bhís chun seintí bhí sé ceans na ciad cínínas písínas well fithe agus fithe da blianain agus sin rud a bhí an well trocha cúig blianain sin rud a bhí an a bhí sa cuiineh na cnic bhís tréis dáin do chud Herman Hesse a léamh berge in der Nacht Colm na sléite agus an sotímpel Mhúscraí tá an chud cnic agus sléitcuing agus is brealing goléir a bheith in a measc a Conal in a measc agus ar a mara a siúl agus tugann siad fáin agus chlórdóin agus mar sin de. So se hain písa a hánig maigine Colm na sléite nó suntraí sléve agus téan sé mar sin.
agah gan éile sin an cultúr.